Reka subira ndabahikaze mwese shuti panywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne ya Imwe Rudende ya Isange TV, chaîne ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabahe mwiriwe abandi ndabahe mwaramutse bivanye naho mwerereye, ari niteka n'umunezero ntangere by'usubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imunesha kuri yanyu mukunda cyane Imwe Rudende ya Isange TV, chaîne ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka romba ikaze makuru yacu uyaka kanya akabara makuru cyane haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Turaza kukaraguruka ukarenganyo karimo karavugwa muri Galerie Lolidan Ibujumbura nyene, aho hariko haravugwa karenganyo kuba generali kuko kamuka generali Gabriel Nizigama batazira Tibia ndetse n'umutamukanyi mukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye, aho kuri ubu ngubu bo bagiye gukwegera uyu muro oje w'igisirikare cy'u Burundi Prime niyo ngabo nkuko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Ayo makuru mukanya turagaruka ko ku buryo bw'idonido tubandanye tuyabashikiriza. Naho abana gihugu bo muri commune Mpanda intara ya Bujumbura basaba kwitaho ibikorwa by'iterambere kugira ngo ko biteze imbere banateze imbere igihugu. Ivyo navyo mukanya ku buryo bw'idonido turagaruka atubashikiriza. Turaza no kunyarukira kandi mu makuru ajanye n'inkino, aho Al-Ahly ngo ari umugwi ukomeye muri Aigle Noir ngo bazohangana ngo abakinyi babo ngo bakinisha amaguru abiri nkayo Aigle Noir nayo ikoresha, bityo rero ngo nta mpamvu ngo kubatinya naho ngo ngo naho babubaha. Ayo makuru nayo mu makuru y'inkino turaza kuyagaruka ko ku buryo bw'idonido nandi yose ni mukanya turagaruka atuyabashikiriza. Ejo mbanze kubibutsa mufende suivre partage ndetse na s'abonner kugira ngo tubandanye kubana makuru n'ibiganiro bya minsi yose turiko tugushikiriza kuri muresha kuri yanyu mukunda cyane Imwe Rudende ya Isange TV, chaîne ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka rero mbanze nkengurukire abariko baradukurikira bari mu ncungararo itandukanye igize igihugu cyacu Burundi, abariko badukurikira bari mu bihugu bibanyi, aho twavuga abari mu Rwanda, muri Republika Iharanira Intwaro ya Kongo, mu Buganda, Tanzania, Mozambique, Zambia ndetse ibindi bihugu byose bitandukanye bigize uyu mugabane wacu wa Afrika ntabashije kudondora. Abadukurikira kandi bari mu makungu ya kure nk'abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Australia ndetse no ngahi Buraya, mwese duterwa intege no kubona mukurikira amakuru n'ibiganiro tuba turiko tubashikiriza, na cyane ko tuba turiko turashikiriza amakuru kubera ko muhari duhari ku bwanyu, namwe muhari duhari ku bwanyu, mudahari ntabwo twoba duhari. Nimwe rero mudutera intege zo kubandanya dutegura amakuru n'ibiganiro biba bishushe kandi biba bigaruka mu bitata bitandukanye, haba muri politiki, mu nkino, mu ndero, mw'iperereza, mu gati y'akazi na muntu, makunguye kure ndetse n'andi makuru yose abariko aravugwa mu kibano. Weho rero udukurikira urya n'intu hatandukanye, reka mbanze nkwibutse ufyonde suivre partage ndetse na s'abonner kugira ngo uze uraba uwa mbere kubona notification zijanye n'amakuru mashasha tuba tumaze gushira kuri nomunesha kuri yanyu mukunda cyane Imwe Rudende ya Isange TV, chaîne ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka mbaye kaze makuru yacu ku buryo bw'idonido na cyane agiye guhera kuri aya ngaya, ariko aravugwa ko umutamukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye ndetse n'umutamukanyi wa Gabriel Nizigama batazira Tibia boba bakwegeye General Prime niyo ngabo nkuko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Amakuru avuga ko abadandaza bakorera muri Galerie Lolida baridogera ngo bidasanzwe umupfasoni w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye ndetse n'umushikiranganji Gabriel Nizigama yitwa Fabiola Ndereyimana, ariko kandi arapfungisha ngo bamwe mu badandaza kugira ngo ibibanza byabo ngo abi Angeline Ndayishimiye umupfasoni w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Amakuru aturuka ku rubuga nkuko abivuga, intumbero ngo yo kuyakure ngo yoba ari uko ngo abakenyezi bo kwigarurira iyo galerie yose nkuko bishikirizwa. Umwe mu badandaza bahakorera yatwandikiye agira ati: ndabaramukije, nifuza ko mushira habona amakarenganyo n'agahotoro biriko birabera muri Galerie Lolidan hano i Bujumbura.
iyi galeri yegukira ishyirahamwe Sokabu. Umupfasoni wa General Prime Niyongabo niwe yayiranguye vyitwa ko ari we ayikose, aca ashiraho uwuyijejwe Gerante, uwo nawe akaba ari Fabiola Ndereyimana. Umupfasoni wa General Gabriel Nizigama batazela Atibia, uyu nawe muramuzi ko ari akadasohoka na Angeline Ndayishimiye, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye. Ni ukuvuga kandi ko muka Prime Niyongabo aca apangisha abadandaza, hama muka Tibia akaba ari we abirukanisha cyangwa se abikurikiranira. Ico muka Tibia ngo yabanje gukora kwabaye kwiha ibibanza bitari bike, we wenyene arabifise ibibanza ngo 6. Afise kandi societe yitwa Lodeco, yagiye aromora abadandaza aca yiha ibibanza vyabo. Ingorane nshasha nuko ariko arondera kuremetaniriza abandi badandaza hakoreshejwe bahakorera kugira ngo abake ibibanza abihe umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye. Amatwi adusumira Fabiola ndetse na Angeline Ndayishimiye bashaka ngo kuhakorera ibijanye na decor. Uwa mbere aheruka kuremetaniriza ni uwitwa Antoinette, uyu ubu we ageze mu ibohero rikuru rya Mpimba, yari kandi amaze imyaka ahakorera, none bamwagirije ko akorera mu Burundi ari umunyarwanda. Ubu naho kandi ngo baredetse ubundi yitwa Sandra Wizeyimana. Abapolisi bariko baramurondera, asanzwe akora ibyo gukotesha imvutano. Nawe kandi nyene ngo bariko bamwagiriza ko ari umunyarwanda, ariko kandi ivyo byose bihagaze kuri iyo ntumbero yo komora abadandariza muri iyo galeri kugira ngo bazane muka Evaristo Ndayishimiye, mutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Angeline Ndayishimiye. Ni akamaramaza kubona abantu bahabwa ubukuru, bagahabwa ivyubahiro n'ubutunzi, ariko bagaca bakoresha ubukuru mu gisata mu gisitana w'abanyagihugu batoya bariko bagwana n'ubuzima ngo baronke ico bagaburira abana babo. Kumbure mu bishize ahabona vyogira ico bihindura, ubu twese tubayeho mu bwoba ko buca badusohora muri iryo kibanza. Birero kaba biriko biradombeza abanyagihugu, bakaba bahagaritse umutima ndetse bakaba banafise ubwoba ntangereko bishobora kubashikira. Biteye ubwoba na cane ko mutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi ngo ari akadasohoka, n'uyu mutambukanyi wa Atibia cyangwa se wa General Gabriel batazela Atibia, nkuko n'amakuru ku rubuga abishikiriza. Tunyarukire mu yandi makuru muri komine Mpanda. Abenegihugu bo muri komine Mpanda intara ya Bujumbura basaba kwitaho ibikorwa by'iterambere kugira ngo biteze imbere ndetse banateze imbere igihugu cacu c'u Burundi. Iyo mpanuro yatanzwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye kuri wa gatandatu, igihe ariko acikiriza abenegihugu musitanteri wa komine Mpanda Leopold Ndayisaba. Umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi Evaristo Ndayishimiye yaciye asaba iyo ndongozi ko yoba urumuri rw'abenegihugu mu kubaja imbere mu bikorwa, akababera umusuku, akanabatunganiriza iyo ngo bamwituye. Akaba kandi yamusabye ko gutuza vuba ubunyonyezi bwibonekeza mu makoperative cyane cyane ayahurikiwemwo n'abarimyi b'umuceri. Reka tunyarukire mu makuru ajanye n'inkino. Naho Alahiri ngo ari umugwi ukomeye muri Egere Ntwari ngo bazohangana. Abakinyi babo ngo bakinisha amaguru abiri, ngo natwe tugakinisha amaguru abiri. Nta mpamvu yo kubatinya naho tububaha. Ivyo rero bikaba byashikirijwe na Ronse Ntakirutimana, hasanzwe ari icegera c'utanga amakuru muri Fondation watanguje umugambi wa Egere Ntwari
mu kiganiro yatanze kubamenyesha amakuru kuri uyu wa 10 Gitugutu uyu mwaka wa 2025. Ngo mu rukino bimirije guhura n'umugwi rutura muri Afrika wa Al Ahly, bamenyesha ko badatinya uwo mugwi. Leonce Ntakirutimana yagize ati abakinyi babo mu gukina bakoresha amaguru abiri, bagakoresha umutwe umwe, natwe niko bimeze, byose tuzobirabira mu kibuga. Uyu muvugizi kandi yashikirije ko azoba ari akaryo keza ku bakinyi b'umugwi wabo wo kwipima no kwerekana aho ingufu zabo zigera, ndetse ngo narirya mu mahangiro umugwi wabo ubihaye harimo ndetse kugurisha abakinyi babo mu migwi ikomakomeye yo muri Afurika ndetse no ku migabane ya Buraya ndetse n'iyindi migabane itandukanye. Ikindi cashikirijwe mu bijanye no kwinjira mu kibuga kuraba urwo rukino nuko abarorerezi bazokwinjira mu urukino rw'intango ruzokinirwa ku kibuga Intwari ku wa 18 Gitugutu uyu mwaka, bambaye ya myambaro binjirirako mu rukino rwahuje Aigle Noir ndetse na Djibouti Telecom. Hambavu kandi w'iyo myambaro bikaba ari ngo umurorerezi azoja kuraba izo nkino azoca yitwaza agatike ko kwinjira ko bivanye naho azokwicara ku kibuga Intwari n'ibihumbi 10, n'ibihumbi 5 ndetse n'ibihumbi 100 n'ibihumbi 250 vy'amarundi, nkuko bishikirizwa nabo nyene ubwo bari muri ico kiganiro. Reka kandi tuunyarukire n'ubundi no mu yandi makuru kubiriko biravugwa mu bindi bisata bitandukanye, nayo tubandanye tubashikiriza kuri imonesha kuri yanyu n'ubundi imwe Rudende ya Isange TV. Ikaba ari isheni rero ibiriko irabashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka rero tunyarukire n'ubundi mu yindi mihingo itandukanye na cane mu makuru abariko aravugwa ijya nino hatandukanye, nayo oduce tuyabashikiriza. Reka gusa mbanze mbibutse mwibuka gufyonda suivre ndetse na partage kugira ngo tujye tubandanya kubana makuru n'ibiganiro biba bigezwe ko kandi biba vyakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ahejeje kugendera ikindi kirombe c'amabuye y'agaciro. Mu gihe yari ahejeje kugendera ahariko hubakwa ikibanza c'iratiro kizoba kirimwo inzu zo kwakira ingenzi, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yagendeye ahariko harimbwa ubutare bwo mu bwoko bwa amethyst. Ubwo kandi bukaba buriko buracukurwa na koperative Kopemikamu ku mutumba wa Kivyibusha wo muri zone Butanuka, nkuko amakuru dukura mu begereye nyine aho ivyo bikorwa byari birimo birabera, bari bariko barabidushikiriza. Reka rero dushimire mwese shuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu imwe Rudende ya Isange TV. Isheni bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza ururimi rw'ikirundi. Reka nkengurukire bari ko badukurikira bari mu micunguraro itandukanye igize igihugu cyacu Burundi, abari mu ntara zitandukanye zigize igihugu cyacu Burundi uko ari 5 zashizwe ko mu ndinganizo shasha y'intwaro, harimo nka Bujumbura, Burunga, Butanyerera ndetse n'izindi zose ntabashije kudondora zigize igihugu cyacu Burundi, ndetse n'abari mu makomine atandukanye, abari mu bucimbiro butandukanye, imitumba itandukanye n'amazone atandukanye bigize igihugu cyacu Burundi. Mwese ndabashimiye kuba mwari kumwe natwe mu biganiro twariko turabashikiriza. Reka kandi dushimire abari ko badukurikira bari mu bihugu bibanyi
nk'abari mu Rwanda, nk'abari mu buraruko bw'u Rwanda, abari mu burengero, abari mu buseruko ndetse n'abari mu mugwa mukuru wa politike w'igihugu ariwo Kigali. Mwese turabashimiye kuba mwari kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro twari ko turabashikiriza kuri iyi saha. Reka rero amakuru yacu uyaka kanya turi tuyasozera ngaha gusa, turarike kuza gusubira mu makuru arazi kubagezweho mushikirizwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cyane muri Dende Isange TV, bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza.